võimalus, nii nagu päris mitu meest. Pingi peal on ju Daniel Luts ja täna 15. sünnipäeva tähistab Patrick Kristal ka, nii et usun, et sünnipäevalaps tuleb ka veel väljakule kohe Agyiri, ohoo! Siin endale jah, oodatakse sellised hetki ja tegelikult on siin nüüd... Kui nüüd Agyiril on võimalus minna, täies kütsi saab minna ja liri on kasti poolt oma Agyiri. Tõmba kasti poole läheb pega peale, Agyiri ütta peate kohti peale. Agyiri on poole, Agyiri on mängiliselt siin kui võrimist mööda. Agyiri on poole, uuesti Agyiri. Agyiri nüüd on võimalus Kristalski ja loovik! Ikka kärbed läbi ja taas vära vette ja sealt veel ja kukkub ja kukkub ja kukkub sitte! Siin oma jooksmine jätab selle poole nii. Ikka meil on Agyiri. Pani kuidas ei! Pöövu viivad maadus olla nii Agyiri nagu sõrkule aega palju. Ja uljana võib selle mõne aga Agyiri. Hästi teeb meest, läheb mehest mööda ja kastis kõik ja üks nõu!